Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali baadimmaa le ka diyaamu, Ibrahima Dibba. M be President Adama Barrow ɲininkaa la miŋ foloo la, a ye muŋ feere le soto senelaalu ye? A ye muŋ feere le soto senelaalu ye? Moolu felenti i boyita, i be i la kunkoolu fita kaŋ. I be naa, i be senoo ke la kari saba, fo janniŋ i be i la tiyoo laa la basikiloo kaŋ ka a paasuwaari. I ye muŋ feere le soto senelaalu ye? I ɲanta i ye wo le fo Gambiyankoolu ye. Gambia Farmers Association, ali President Barrow ɲininkaa muŋ feere le be laariŋ a bulu, a be meŋ ke la senelaalu ye, i be muŋ ne ke la senelaalu ye. I be jambandoo siifaa jumaa le samba la naŋ, anduŋ a daa be ke la muŋ ne ti fanaŋ. Wo le kummaayaata. A be ɲiŋ kuntayaa taamoo meŋ na, i be naafuloo miŋ pasari pasari kaŋ jee, i be ɲiŋ kodi bee tiɲaa kaŋ jee, nte ŋa a miira i ɲanta wo kodoo maabo la le. Niŋ senoo siita, niŋ senelaalu ye i la tiyoolu sene, i ye i la tiyoolu saŋ, i kana i la tiyoolu donto. Wo le ɲanta ke la. Ali be ɲiŋ taamoo miŋ bee la, ŋa a miira niŋ ali ye jambandoo saŋ, ali ye a dii senelaalu la, puru i ye i faŋ maakoyi a la. Wo le kummaayaata than telling people ka a fo 2026, ite be loo la le. President Adama Barrow, m be n na kumoo seyiŋ kaŋ na ko mandaa fula i niŋ Gambiyankoolu saratita wo le la. Ite faŋo le ye Gambia la kodoo taa, the taxpayers' money, 116,000. I ye i ɲininkaa i lafita muŋ ne la. I ko n lafita ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Bari a bee kummaa mu miŋ ti, mansa wo mansa ye mararoo ke jaŋ mandaa fula, i ye jii doo fanaŋ ye naa. I ye i ɲaakaasi wo luwaa kuruŋolu minnu bi jee, i be taama kaŋ wolu la, puru ka i faŋ sembentuyandi. Ŋa a fahaamu i la diyaamoo to ko i be loo la le, bari wo te tooɲaa ti, i te loo la. Wo i te loo la, i be daŋ na mandaa fula le, i ye jii doo ye naa. Moo te moolu mara la jaŋ more than two term. Niŋ i ye i la two term ke, i ye jii. Ɲiŋ palaasoo maŋ ke moo baa la keetaa naafulu palaasi ti, a maŋ ke moo faa la keetaa naafulu palaasi ti. Bankoo la palaasoo loŋ, banku diŋolu lafita meŋ na, wo le ɲanta ke la. I dooɲoolu Senegal, wolu ye i la senelaalu la kuwolu parendi le kabiriŋ saayiŋ. I ye a fo moolu ye ko i be jambandoo daa jindi la le. I ye ɲiŋ agriculture minister la miŋ ye a loŋ ka a fo a maŋ feŋ loŋ sene kuu to, a maŋ feŋ fahaamu sene kuu to, ali ye a bee ke politikoo ti, aniŋ ka yandaa moolu la naafuloo la. Bari kumoo be daameŋ, niŋ i ye i faŋ sumaŋ ko i be loo la le, for the third term in that country, you have a social contract with Gambians and you should honor it. Niŋ i maŋ a ke, we will demand for you to step down after your second term, which is our constitutional right. Niŋ i lafita i ye i la soojaroolu fintindi, i ye i la paramilitary fintindi, i ye i la kidoolu soso, i ye moolu faa, i ye taama furewolu kaŋ, i ye taa State House o kono. Bari i te loo la jaŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. That is not right. You cannot abuse the system. You cannot abuse the bad constitution miŋ ye a loŋ ko a bi jee. We demand for a new constitution, you ignore it for your personal interest and your personal gain. Wo be daŋ na le. I te loo la third term. Niŋ i ko i be loo la third term, Senegalese ye meŋ ke, m be wo le ke la. Ŋa finti ŋa demonstrate, minnu be faa la wolu ye faa. Minnu be baluu la wolu ye baluu, ŋa Gambia kendoo soto. You are not capable. But yet still, i ye two term dii i la. I la lack of capability, i te wo impose la moolu kaŋ, i ye moolu mara, bankoo maŋ tara taa kaŋ, baluwo be koleyaariŋ, kuwolu maŋ sooneyaa, ali be tapaleyaa niŋ tilimbaliyaa miŋ na, a be daŋ na le. I te loo la. Niŋ i ko i be loo la, m be finti la le, and we will demonstrate. Miŋ baluuta wo ye baluu, miŋ faata wo ye faa, bari ite be bo la jee le. Meŋ keta Senegal ŋa a je le. Macky ko a be constitution o manipulate la. Senegal diŋolu fintita, Gambia diŋolu, ali paree. Ali ye a fo hani, n te soŋ na moo ye moolu mara fo two term. I maŋ a je jikoo miŋ be Senegal, aniŋ tiliŋo niŋ tooɲaa miŋ be taama kaŋ Senegal, n fanaŋ lafita wo le la Gambia. President Barrow maanoo aniŋ a la moolu bee. A be meŋ fo kaŋ tooɲaa te, faniyaa le mu. It's not true. A te loo la jaŋ more than two term. More than two term, moo maŋ ɲaŋ na wo ke la, a keta President Barrow ti, a keta moo wo moo ti. I ye mandaa fula ke, i ye jii doo ye naa. Ali maŋ Senegal la kuwo topatoo noo. Baluwo be koleyaariŋ, ali maŋ wo topatoo noo. Corruption be faariŋ i la mansakundaa kono. Tilimbaliyaa be faariŋ i la mansakundaa kono. Ŋa ite la feetewo daŋo je le. Ŋa ite la katoo daŋo je le. I be jii la le. I will be among the people who are going to stand up against your third term in that country. Niŋ i be miŋ ke la, i ye a ke. Doolu le naata jee, i ye moolu faa, i ye moolu soroŋ, i ye moolu buutee, i ye moolu wudaayindi. Niŋ i fanaŋ lafita, i ye wo ke. Niŋ i maŋ wasa sanji 10 maraloo la, i si moolu mara, i ye faariŋ koolaa. Jaŋ a te loo la more than two term. Gambiyankoolu, ali be kuu wo kuu to, ali loo wo kaŋ. Ka a fo a ye ko no more two term. Muŋ ne ye a tinna ite ɲanta moolu mara la more than two term? Fo ite loŋ jumaa ti? I be ɲiŋ yaayoo miŋ bee la, i be i faŋ test kaŋ ne. Gambiyankoolu, ali fanaŋ ye wuli, ali ye a fo ko no more two term. No more two term. More than two term, n te a taa la. Only two term, I'm sorry. No more ñettal mandat. Ñaari mandat, nga wàcc keneen ñëw. Yow yaay kan ba di wax ne danga taxawaat élection pour lan? Ñaari mandat nga fi def, nga wàcc, na keneen ñëw, kooku tam def ñaari mandat. Li nga mun yépp def nga ko. Li nga munut a def, seen ñaari mandat yi doo ko mun a defaat. Lii la sarta boo xam ne loolu lañ fi teg, te loolu moo fi war a am. Ku def ñaari mandat nga wàcc, na keneen ñëw. Soo bëggul loolu nag, ñun duñ la nangu, duñ la bàyyi nga jàll si ñettal mandat. M be wo le fo la bii, m be wo le fo la sooma, Gambiyankoolu, ali bee ɲiŋ muta ali buloo kono ko, moo maŋ ɲaŋ na moolu mara la more than two term. Fo President Barrow loŋ, fo jumaa lem baŋ. Niŋ a be miŋ ke la, a ye a ke. Wassalam.